Tiprasa bai Tiprasa si tabuk khe da seng twilaijak. Hai re hai phang seng gwnang hinmani bo aroni kok yakho, saichung sondri hinmani bo aroni kok yakho. Bui bai bujagwi tokjagwi tongthai nok jaga sekjagwi tongnani nangkha. Abo haino chini mangpilio kasui phaikha Longtrai Valley ni Monu thanani bising khopjaknai SK Para amchaio tongnai takhuk thwi thangnai Horipodo Tripurani mungwi patta jaga tongmani. Horipodo Tripurani bwsajwla song a jagao 2022 bisio TTAADC haphangni bwkhaktwi a jagano manwi kuwai kailai tonglaimani. A kuwai tabuk khe torwi logwi tongbaikha, phiyaba tabuk khe boroni jani malik hwnwi achomsano ongkhorwi phaikha. A jaga twi tei kaisa gas line bahaino thangwi tongo. A gas line thangwi tongmani bagwino rang manano hwnwi uansugwi biyangni jani bo o jaganino malik ongkhorwi phaikha achomsano. Tabuk Horipodo Tripurani bwsajwla Kiranjit Tripura saboni aro thangnai, bahai khe bini jagano kiphilwi mannai, sabono chubachu sannai hwnwi belaino uanajak. Uanamungo kwlaimani bisingtwino koktwma thumnairokno ringwi bo sahornani nangkha tei bini khadummani kokno sanani nangkha koktwma thumnairokni bwskango. Khwnai naibaidi bini khadujak koktwmano tai bini jaga tongthai nok sekjagwi tongmani kokno. Tuna na kane? Ang o jaga thangmani ang dunu pokhoni kok sung ya riba. Ang da sa nono bulai hino. Ang da sa, ang da sa. Are jotono sung kana bela sa. Nini mung tamo? Ri? Khuti takai di ani jaga no nung tani lathai. Aso onye takai di ana ani imo onek bosor kasam jaga, 20-30 bosor kasai tongo jaga no nung bai khe nung oro khuti kai lajana hina ang samani ano ai khe dagaro ai khe dorang khe mokhle ro khabo. Tini? Nung khe tang khe tongmani, nung khe tang khe tongmani aphuru? Ai phogo basa ja gero go holka bo ano akhai ang tong ja kha pele dorang khan khe gero go. Acha. Bugo bo ano. Bo borok bumano bosongjak, bo agi bukumino bo buyak tongmo se. Tini bodol bodol khaiye o jagani bepari no je tini himlai bo to da rok seng rok wnglai tonglaimani tamni bepari no amtwi wngna nangkha. Ani jaga no bo Jibon Broto, Monto Boson, o chongma sani bung tamo pha? Somar Bikash. Somar Bikash Changma. Bok ani jaga no joba justi seyo. Hinkhe ani je dokhol 97 sonni jora. Hinkhe tei kaisa kok o jaga to gas line ni o jaga nong jaga tei ni thangmalaimani kok. Ang jaga tei thangmani. O gas ni rang rok le norok manjak da, sabo manjak? Gas ni rang. Chwng manjak, mane 5 meter jaga ni khe chwngno swi rijak. Acha. Aro 1300 ni kaisa kaisa khe sadi. Bok ko se kare iro sat. Acha. Charai san bung san ma hino bok iro ko se koroi. Gai jaga dayo. Noro amte hai problem man pore o somaj hai khe ba SDM rogo noro thangwi kagoj rok nailaijak da? Kagoj nailaijak, tin bar bichar mani bok kichu kagoj phano maya. Acha. Ani joto kagoj proman nongjak. Acha. Nini mung khai? Madhabi Lata. Nini o jaga o koi kani rok tong? Joma goi ang je ingo putbi o hisab khai ingo khaimani chung. Forest department o kam khai tongo hisab khaimani i jaga de joto khe mur khai. Mane hapung chukti norok dokhol khai tong kata? Hapung chukti mur khai ani, ngo astokani jaga. Acha, acha, acha. Aro 1300 daini maya kho. Obo bondo khe tono, ano 1000 15 di, 2000 15 di, 10,000 15 di, nwng nok je khaka mero toi. Sabo? Ang bongno ai khe saka gas line rok. Acha. Bondo khe ton kha hinkhe bok rang roni hinai saka. Maya kho. Tang phano. Mane ordek manjak ta rang? Ijang bakhangni o bophang teke. Mane aphuru norok kagoj submit da ma khaika o jagani, jagani. Hwnkhe tini khe tam bagwi sabo bai dorma, tangwi dorbar nanglaina nangkha abo? Tini khe Jibon Broto, Monto Boson, Samar Bikash ano jaga sengna phaio, khuti kaio. Borokni jaga hinwi ta? Borokni jaga hinwi khuti kai phaio. Gai aphuru je somoyo norokno gas ni rang rina thangphuru, norok o jaga swngto nuk phaika, thalik rok kaijak nuk phaika. Aphuru bagan norok khlai tongphuru borok nokno phai bada rok ri phaijak da? He.